Itamongan makasalanan at intamong pagkakataon ban maging banal, ban maging mayap. Mo sasabihan king meto nga taong makanya na kamo, nakamagbayo. Mo sasabihan king meto nga taong ala na kang chance. Tamo sabi nung naning daratang. Tamo sabi nung naning paintungulan. Mali mo yung nga pong gino, tagkila niya puso yung tao ngay ni, nuya pa man anti kasya sa buntok or kasya sa puso yung tao ngay ti. Istong yung grasya na ni nga pong gino, yung migla po, magbayo at magbayo ya yung tao ngay ni. Bawat tao may pagkakataon para magbago. Ang bawat tao may pagkakataon para magbago sa mabuti. Who knows? The person you judge negatively may just have one day a change of heart. Metanoia, metanoite, metinuia. And become the saint of our generation. Who knows? Malay mo, malay natin. Yung taong katabi mo pagdating ng panahon, maging santo pala. Diba? Walang makapagsasabi. Kaya wag nating sukatan. Wag nating laitin. Wag nating markahan. Do not demarcate. Do not put limit or boundary to a person. Why? Because conversion is always possible. Let me repeat. Conversion is always possible. Like Saint Paul, in today's feast, he was converted. From Christian killer, from Christian hater, he became Christian lover. May Saint Paul, the Apostle, intercede for us. Amen. Ina ng sanlibutan, hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin niyaring dusa kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalingay sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong
Ikaw ang ina ng sandaigdigan, hawiin niyaring pangamba't kahirapan, kasabay ng samoy, yakapin mo ako. Sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ng samo ng buong mundo, itong nararanas ay pawiin mo. Iniyan tayong anak ni Maria, ibuhos yaring pagmamahal sa amin, pawiin yaring dusa't kalungkutan, biyaya mo'y wagas kailanman. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay pawiin mo. Ang tanong po natin, 300 years of Christianity in this city of Mabalacat. After 300 years, naibahagi po ba natin ang pananampalataya? Namunga ba ang pananampalataya na ibinigay sa atin ng Panginoon? Ang sagot po natin dyan ay yes na yes. Ang tanong pa namin, namumunga pa ba? Yan ang tanong para sa atin ngayon. Namumunga pa ba? Naibabahagi pa ba natin ang pananampalataya? Nang sa gayon, ang ating patron, si Maria, Our Lady of Graces, ay matutuwa. Na kumbagay, nakikita ni Maria na siya'y punong-puno ng biyaya dito sa ating parokya, at ang biyayang to ay hindi nasasayang dahil nga namumunga at naibabahagi sa kapwa. Una na siyempre, sa mga pamilya, sa mga mag-anak. Ikalawa, sa ating lipunan, sa ating parokya. Ikatlo, sa lahat ng mga taong dumadayo dito sa ating lugar. Kumbagay, pagdating dito sa ating parokya, pagdating dito sa ating simbahan, naramdaman na hindi lang magandang simbahang bato, kundi simbahan ng pamayanang Kristiyano na ang mga bumubuo dito
punong-puno ng pananampalataya at nag-uumapaw at naibibahagi sa iba. Magpasalamat tayo at nabigyan tayo ng pananampalataya for more than 300, more than 500 years. Gayunpaman, pangako natin sa Panginoon, sisikapin natin itong binhing binigay sa atin ay pamumungahin natin ng mayabong, ng mayabang, ng marami sa pamamagitan ng ating mabubuting halimbawa, mabubuting asal Kristiyano simula sa ating tahanan at patungo sa ating lipunan. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasa iyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos at kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. O mahal na ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Maria, ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kami sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos at kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. Tanglaw ka ng madilim na daan namin, taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko,
Ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya, O Maria. Tunay kang pinagpala. Misulat ya iting dalit kang apong grasya, uli dari nga duwang sangkan. Mumuna, balang mga di o tutuklo ing novenaryo ang pong kafiesta ng apong grasya, ala kaming gagamitan a dalit ang makaparikil kaya. Gagamit kami mo karetang Marian songs agyang nanong kafiesta na ning Birhen, malyari mo lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kaya kaming kura paroko, i Monsignor Jose Yulacap, penikwanan ming panigobrang luntoya iting dalit. Bayo miya isulat iting dalit, memungutang kami karing aliwang tao ang pong makatwang ating karanasan kang apong grasya. At kapamilatan da rin karelang karanasan, karin miya binays, karin miya asulat iting dalit. Sabi namin JC nandin, baka nita apapalwal miya itang amano king dalit. Mumuna gawa mi pintang men interview keta. Kaya rin mi men interview diniretso kay king pisamban. Karin mi daon kami meto nga panalangin. Yang nga di kaming rosaryo, migdebosyon kay kang apong grasya. Kaya rin na ning pamanalangin mi, diniretso kami king altar na ning pisamban. At karin mi pisabyan ing dalit. Nung nanong buriming damdaman, nanong buriming pakit. Ne? And balo yo, masakit ye. Kasi kukonsider mo rin niya luwang factors. Biblical, theological, ang pong experiences. Kasi kailangan mong pakit ka rin na iya pong grasya, aliya apong ginu. Iya pong grasya, metong yamong, o metong yang kayan tabi tamo, bang mas lumalaming kasalpantayanan tamo, king apong ginu. Kumbaga kailangan tayong pakit na tatayra na katamo king apong ginu, pero alwaya king apong ginu. Ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mo at inya nga lumburing sabyan kay katamo ing dalit. Mumuna, yapong grasya anting patulo na ning balen. Pangadwa, yapong grasya anting manayit kay katamo papunta king kayang anak, Yesu Kristong ginutamo. Pangatlo, yapong grasya king libutad daring niyayalwang karanasan daring tao mabalakat. Atin tamo kanya-kanyang kwento na kayabi tayo apong grasya. Anyang may makbong bulkan pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, apong alwa pang karanasan king biyata mo na kayabi tayo apong grasya. At deta nga lungareta, akit tamo king dalit ay ni, na yapong grasya, kayabi tayo, tatayra na katamo, ampong ay nakatamo pagpaboren, ilapit na katamo, king kaya na. Manano na sana ang king kapamilatangan iting dalit kang apong grasya, lumablab pa ing tibusyon tamo kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamo king apong ginu. Kapamilatan na sana nitin dalit ay ni, mas akit kaya iyapong grasya antimo kayabi at tamo king biye, ampong lalapit na katamo king apong ginu, etamo sana kakalingwan, iyapong grasya, kayabi tayo king balang sitwasyon, kadarananan tamo.
Birheng pepanuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo. Malaray na ning banuat yato, malen ke ka manigapu. King ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, bigay ka ring tao. King panoonin kasakitan, baleni ikaing santunan, kas ngawanyan kekong daralan, salat grasya de bangalingan, ikaing tulang at ligaya, tinanggap magpayapon kita. Patulunan ning apong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalam na, king balayang maniat sa uke ka. Mamilatan ka, kekeng Hindu, apis ni king Diyos si Daud. Patulunan ning akong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalam na, king balayang maniat sa uke ka. Mamilatan ka, kekeng Hindu, apis mi king Diyos si Daud. Hindu, ning divina grasya, mo'y sa upot ke kani. Sa upo, kaya kami. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasa iyo. Mariyang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong karigtan at kababaang loob. Mariyang ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo, masunurin kang lubos at kalooban ng Diyos. Kalukod-lukod ka
turuan mo kaming maging tapat. Maria, ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kami sumunod sa landas mo. Taglay mong karitan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo. Masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dingginin na. Tanglaw ka ng madilim na daan namin. Taglay mong karigtan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasa iyo. Masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, tunay kang pinagpala. Sound Hello. check. O saluda, Tris hostia, que celibam dis hostium, bella Ipuri at miragal ng Santísimo Sacramento ng Alta. Mipuri at mirangal ngenit kapilanman. Kami at ikaban mo isang banyalag yung datang kay kaming kayarian mo
Pamindo nila magkiti sulipan tiban mo. Inka kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ing sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya ipay sawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, kaging grasya ng Diyos sa tiyukik, huwag kakaring sablang baba. Kanya pa naman, imbungat siya ni Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Kahit pat, king anak at ng Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Puriat miracle Santisimo, king Sacramento ng altar. Mipuri at mirangal, ngenit kapilan man. Korona ning pakalulu. Igpami at sukabanwa, misambay ang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pay sawol kin tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukeko. Nuan kakaring sablang baabayi at nuan niya pa naman, imbunga ning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Heso Kristong anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli lalang ning banala Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karing mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pami sa Makding Santos, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang Mering Mete, at King Bie Alananga. Amen. Igpang alanganga, darawon ko keko ing katawan, ing daya, ing kaladwa, ampong ing panga Diyos, ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Heso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning pamaylasat ng Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. Igpang alanganga, darawan ko keka ing katawan, ing daya, ing kaladwo, ampong ing panga Diyos, ning lusok kaluguran mong anak, Yesu Kristong ginumi. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami ating mabilugayato. King uli ning mapait
ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Kingulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Kingulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Kingulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Kingulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Kingulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Igpang alangangga, darawon ko keko, ing katawan, ing daya, ing kaladwo, ampong impanga Diyos ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Heso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Igpang alangangga, darawon ko keko, ing katawan, ing daya, ing kaladwo, ampong impanga Diyos ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Heso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Igpang alangangga, darawon ko keko, ing katawan, ing daya, ing kaladwo, ampon ing panga Diyos, ning lusok kaluguran mong anak, ing ginuming Heso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. King ulining mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluwan mo kami ating mabilugayato. Talakad tapo. Jesus, ari ning pakalulu. Kekake manalig. Talakad tapo.
banala, Espiritu, manatili ka king puso ko, king grasya mo't akalulu, kapwan may ning puso ko, kapwan may ning puso ko, o talapang matulami, ababyenaning Diyos ke kami, sibol ning lugod at lingge, apagbanalan mo kami, apagbanalan mo kami. Kapuryan ki ipatana at king Espiritu Santong man, regalo mo ampong kalam, e kami ginuibye mo man, e kami ginuibye mo man. Siklod. Sasalpantaya ko, King Josig pang mayupayang tutu, lina lang king banuam po king labwad. Sasalpantaya na ako man king anak ng bugtong Yesu Kristong ginuta mo. Pengagliya lalang ning banalay espiritu, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlongaldo sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makaluklok wananing Diyos pang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabiyem po ka ring menga mate, sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, ampo king bie alananga. Amen. Igpami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo kaya tisulipan ti banwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami rin salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya ipaisawal king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampo king anak, ampo king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Ding limang misteryos ning sala. Ing mumunang misteryo, ing pangabinyag ng Jesus king ilog Jordan.
igpami at kabanwa misamban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngedi, ampon ipatawad mo kaya kami insala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo ke ipaisawal kintukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampo, king anak ampo, king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang purit pasalamat, mi biyesa keko kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mo kami. Kareta po bisang mamumpisal, makaluklukya po yamin ketang bandang kainina ning kaya katamo altar. Talakad tamo. Ing kaduang misteryo king sala, ing pamipasyag king kayaryaning banwo at ing mumunang mala ng Jesus king kasalan king kana. Ing pamiat siyo kabanwo, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuan ni lob mo, kaya tisulip antibanwo.
Ingka kanan mi king aldoldoy biemo kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisawol kintoksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, ampong king anak, ampo king banalay Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kami king hapining impyerno, iuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwo, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang purit pasalamat, mi biyesake kakapilan man. O Maria, Reynaning Kapayapan. Ipanalangin mo kami. Talakad. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ingkatlong misteryo, ing pamipasyag king kayaryaning banwa at ingaus para king pamagbaliklog. Ibpami at kabanwa misambanin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ketis sulipan ti banwa.
Inka kanan mi king aldo, ibiemo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kay pay Saul kintukso, nunay kabas mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampong king anak, ampong king banalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwo, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino, Sablang purit pasalamat mi biyesa kaya kapilan man. o Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mo kami. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pamanaliwa na aske Jesus. Igpami at sukabanwo, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lub mo, keti sulip antibanwo. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kay pay Saul kintukso, nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya,
grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, Inginong Diyos at Siyukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya pa naman ingbunga ni ngatsan mo Yesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampo king Espiritu Santo. Antimoy sadyara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilanman manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa ligaya banwo ring sablang kaladwo, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang purit pasalamat, mibyesake kakapilanman. O Maria, Reynaning Kapayapan, Ipanalangin mo kami. Ing kalimang misteryo, ing pangatatag ning Sagrada Eucharistia, king tauling apunan. Ibpami at kabanwa misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ketis sulipan ti banwa. ing kakanan mi king aldo, ibye mo kaya kami king ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga emo kay paisawal kintukso, nunay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampo king anak, ampong king banalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo ligaya banwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino, Sablang purit pasalamat, may biyesa keka kapilanman. o Maria, Reynaning Kapayapan, Ipanalangin mo kami. Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, misericordes oculos ad nos converte, et Iesu
Christui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangayon tuliran na bang naning pangako ng ginutang Heso Kristo. Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, ampat kimbugtong mong anak, king biyenat kamatayan at pangasubli ng mebye. Pigkalam na kaya kami ingablas ning bie alananggo. Daptan mi sa pauli ning pamigaga na kami karing misterios ning kasantu-santusan na rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan mi sang daptan ing kalamnando at layon kamtan ning pangakuro king uli ng muring Kristong ginumi. Amen. Panalangin para King Santo Papa, ipami at kabanwa mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kay paisawal kin tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananggo. Amen. Luklok tamo po para king pamakiramdam king mensahe na ningindo tamo. Para king kapatayal do, muntatamo po king page 23. Kapat Aldo, katula ko, ngining ika at ikaketi, kaya beding anak ko mabalakat. Sukat kayong mikakalugod emunano, may ngaring adwang malating mikapatad. O adwa kong anak abinakong kaluguran, at babye anting regalo king metong at metong kaya kayo. Sukat kayong mika maragul alugod para king metong at metong. Sukat kayong mitutula at magpakasakit miyabe. Alang-alang king pangatuparan daring kakong plano. Pinili rako para king kilusan daring kakong pari. Sukat mong idikil ing biyemo para kaniti. Sukat kang manalangin, magobro, magpakasakit, sukat kang maging banal. Iti ing makapagmulalang parasan, o anak ko, ata talaga ko para king pamibiyebye mo. Kalugod ko keka, karagul ning pamagmalasakit ko para keka, bibendisyonan dako king kabilugan kong puso. Pigunaman tayo po king mapilan na pinandit, ing dimdam tamong amano. Pagbalik tamo po king page 10 para king pamagtagulaling king kalinis-linisan na puso ng Maria. Siklod tamo po. Pamagtagulaling king kalinis-linisan na puso ng Maria. Virhen ning Fatima, induning pakalulu, reynaning banwatyatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ingke kaming sarili, king makapasubaling paralan, king kekang kalinis-linisan na puso.
Kapamilatanan niting dapat apamagtagulaling, magnasa kaming mibyebye kayabe mo at kapamilatan mo. Agpangkaring katungkulan ay nakumi, inyang mitagulaling kami, kingke kaming pangabinyag. Ipangako mi mo naman, inggawan mi karingke kaming sarili, ing pamagbalik luba tutunang adwan ning Ebanghelyo. Pamagbalik lub amititimawa ke kami, king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampo karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yato. Ban kanita, kalupa mo, at siyo kami, bukod mong para tupad king kaburyaning igpa, at ngening tatanto kaming ipanibalami keka, oy mang tutong mayumo at mapamakalulu, ingke kaming biye ampo ingke kaming panga-Kristiyano, ban kanita, gamitan mo agpangkingkekang tangkaning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyon at tutong maragulaw laga para king yato. Mangako kaming mibyebye agpangkaringkekang kapagnasan, lalo na karetang makapatungkol, king pamibayo king espiritu ning panalangin, ampong pamagpenitensya, ing taimtim apamakiagom, king kapag masusyan king Eucharistia, ampong king dapat na ning apostolado, ing aldoldo pa magrosaryo, ampoing pamibyebye maluka, antimoing adwa ning Ebanghelyo, ban maging maya payalimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utos ning Diyos, ampo king pamagsane karing kaya pan Kristiyano, lalong-lalo na ing kalinisan. Ipangako mi mo naman keko, ing pamakisan metong king Santo Papo, karing sablang obispos ampong karing ke kaming pari, ban kanito makapitang ka kaming sabagal, king susulong apa maglaban king magisterium, o upaya ning Papa, ababye panganib king mismong pundasyon ning Iglesia. Lalam din kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles no, niting tutong kailangan apamisan metong, king pamanalangin ampong pamaglugod king Papa, at ngeni adwan mi para keko ing makapasubali mong pamandualo. At katatawlyan ang gamuring agyumi, ipangako mi ng tayran milo, retang kaladwang atatagpuan mi, banibayuro ing karelang devosyon keko, king kamalayan mi king ateismo, papasari no, ing pangalasak na ning kasalpantayanan, karing dakal at alasalpan tayo, at linub na king banal ng templo ning Diyos, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mo naman ing dewakan ampong kasalanan, lalong kakalat king mabilog ayato. Magmasikan kaming lub, iyat nami laring ke kaming panimanman, king mitmong kapanaligan keko, o ima ng Jesus, at ke kaming mapamakalulu at mayupayang ima. Layon adwan ming pasibayu at panenayan manibat keko, ing kaligtasan daring sablang anak mo, o mapamakalulu, o malugod, o Birhen Mariang mayumo. Amen. Talakad tamo po para king kapatayal doning nobenaryo, para ngalkingin doning Divina Gracia. Indudalangin mo ya, ilulutang king dusa, paglasangining kabyayana, libusal kening sigwa,
Nga mo na keti o Espiritu Santo, aktangan mong sala ding puso daring mapaminto ka, at palablaban mula king apining kang lugod, itubod maing kang Espiritu at malalanging sablang nano. At ibayo me ing mabilog ayato. Panalangin, O Diyos, aking sala ning Espiritu Santo, tiro mula ding puso daring mapaminto ka. Ilugod mo kami ing pabiyas na saniting may sabing Espiritu, bami nga kilala ing tapat at matulid, at numabang kabang-kaba, king kaya pamakitutula, king uli ng Kristong ginumi. Yanasa, pamanisi. Ginukong Heso Kristo, Diyos ampon taong tutu, makirapat mga timbos kako. Sisisyan ko mga pagbitkilan, masakit king lub ko, ing sablang salang depat ko. Uling ikang Diyos kong lakwas kaluguran, mga palalo ko king sablang nano. Inyapin tatanto kong matibe, king ena ko miyuman paliwas, mga mikasala keko. Nung saupan mo ko king malagrasya mo, ampon lisyan kong irayo ing sablang makawili king pamikasala ko. Tatanto na ako mang magkonfesar, ampong tuntunan ko ing sablang utos at parusa ning padring kalili mo, king sablang kasalanan adepat ko. Iba't king aldongeni, yayawad kong patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mo king krus. Yanasa, panalangin Aldoldo, o kalinis-linisan na Virhen, kigling miriktan kasalanan na iba't naketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis, o maligayang Virhen, amipnuking grasya, induning ka kong Diyos, at reynadaring angheles at santos, king mipmong kapakumbaban, pupugayan da ka po, at gagalangan anting induning mengabos kako, aking bistaman Diyosya, tiro na ako king masampat ng alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdawon lubos keka, uliniti, panigapu ko po keka, ing pagdalitan mong tanggapan, ing darawon ko keka kaniting novena, ikapin o kalinis-linisan na Virhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uliniti, matulid ping bina, ing payampun kong dumurup keka, ampati kang induning pakalulu, emo malyaring elunusan, ining kalukan ko, ika po, kaybat ng Jesus, ing matibe kong kapanaligan, uyab na nita, emo malyaring epetutulan tanggapan, ing matibe kong kapanaligan keka. Paintulutan mo ko pong matungge anak mo, banking lubos a kapanaligan, ay kas ko keka, o Maria, patangal mo sa po kako, ing pangaindu mo. Yanasa, Talakad tamo po. Alang dungis, palaling mulang, epili ba, yuing pamaglalang, magalamta, kung perawang king maro, ampong pamanapos, chat mo, amat mo ke kamingan, Maria alam dungis, induning Diyos, parangalan, bike kang kalinisan, in Diyos sana, ikeng pakaluluan, panluan
malumo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaking kapilan. Damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawan mo'y ting, yatong tilpakan mo, iyatsat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alam dungis, induning Diyos. Siklaw tapo. Panalangin king kabanal-banalan a Virhen Maria ning Divina Gracia. O tunay pibanjan ning biye, ampong alangat ng sibol ning geganaganang grasya ning Diyos. Mayupayang reyna ning banwo, kabanal-banalan a Maria. Pauli ning sabing kabanalan mo, meging makawili ko arap daring mataning Diyos. Ikang pengain tuliran mo ing ipangaglime kilub ning atsyan mong kalinis-linisan, ing panibata ning biye ampon ning kabud grasyo, i Heso Kristo, at ngening meging induna ka ning Diyos, ami katawan tao, malyari ka naman induna ning meto ketawan, ami ligtas. O indo ning grasya, ampon ning biye, ning pakalulu, ampon ning kapatawaran, ilingus mo sa puka ko ding matamong mapamakalulu. Lawan mo ining kalipitan ko king tapat apa makikaluguran, king kaladwat katawan. Ilapit mo ko sana king tapat apa mikaluguran, king Diyos. Pakyabot mo sa kako ing kalam ning pamanatili ang gaking katatawlyan. At ampat mong iko, O Maria, arapat mo nga ing sabla arapaning Ginu. Pauli ning kekang panalangin. Paintulot mo sapong king ako, apakakalulong dili, apakirasan ko king ikasa ing kanakong makapasubaling patulunan. Adwan tamo po ngening taimtim king lubtamo, ing grasyang kaministilan tamo. Pauli ning saw, ning masikanan mong pamamilatan, bibitasan kong apakyabutan king divinong anak mo, inganggang grasyang kaministilan ko. Baking asay waning Diyos, king mitmong katapatan, king hanggang sikanan ning kaladwakot katawan. King hanti kaniting paralan, apapakit mo ka na kung ngeni ikaing kabud induning divina grasya, at ako naman ngening apangain tuliran ko ing grasyang manigapu keko, kay bat ning banal apami biebie ketiking yato, nabangan ke sana ing maligayang dake apuryanda karin banwo. Yan asa. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya ing ginong Diyos at tsukeka.
nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Kapurian king Virhen Maria. Mariyang pawang kalinangan, Mariyang pawang leguan, eka kekitanan king dungis ning manang kasalanan. eka kekitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem, Ikang tula ning Israel, ika ing kapurian ning balayan mi. ikang santungan awsan ding makasalanan. O Maria, O Maria, Virhen akapantas-pantasan, indong mapamakalulu, ipanalangin mo kami o Nuestra Señora de Gracia. bami nga pangayon tuliran na bangnan ning pangako ng Yesu-Kristong ginuta mo. Manalangin tamo. Pigaganakan mo sa o malugod a Virhen Maria, king kapilan man, pameramdam, king ating katao mo man, karing bilang amig santong king kekang pakalulu. Minyawad king malmong pamanampun, asikwil mong emo mo sa lingapan. Ako king pamagnasa ko king antiketing kapanaligan, dururup ko po keko o indong Virhen ding Virhenes, at agyamang makadamag ko king bayat ning kasalanan ko, mangangas ko mo ring lalapit king malmong arapan, o hindu ng Jesus. Emo sapo sa sakwil iting pakakalulong karalungan ko, nune tingiran mo pong nayunan at damutan mo sapong apyanan. Yanasa, tauling panalangin, para king Santo Papa. O Diyos, Ama ni balat sisiyasat karing sablang tao, balikdan me sapo karing matamong mapamakalulu, ingalipan mo'y Santo Papa Francisco, ay nalalmong pastol ding mabilog akabinyagan, pagamua mo mikeka king luguran meng grasya, banong pakasngawan king amano ampong pakalulu, king mayap ng alimbawa ding pani balana, ang gana king mirasya sa king sadsaran king bie alananga, kambera ding ovehas apeniwala mo keya. Yanasa, para king mabilog a Santa Iglesia at king kekatang parokyo. O Diyos asantungan at tepangan mi, ampat mong ikapu ing panibataning pakalulu. Pakiramdaman mo sa po ing panalangin na ning Santa Iglesyang manyawad lugod, ampong pakalulu, lalong-lalo no ing parokyami. Mga ipanabang mo sa kaya kami, iting kayaduanan mi keko, alang-alang kang Jesukristong ginumi. Yanasa, para karing pari at obispo,
O lubos mayupaya at alananggang Diyos, ikang magpabanal king tao, kapamilataning obra ning Santa Iglesia, papanatilyan mo sang maging tapat ding sablang obispo at pari, amay kibat king kekang awos, banda kalapang mirasnan king kekang grasya, lugod at pakamal. Ikang tunay saserdote ning kekang iglesia, at ding paring penibalan mo king obra ning kaligtasan. Isundo mo sanang iubog king kekang maya payalimbawa, tunay sanang makasuyo, lalong-lalo na karing maluka at pakakalulo. Amen. Subli ng medyo ng bugtong anak, dapat may pamanat busking meto ketawan, kimit mong kapanaligan papasyag miting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Sa upon makabibahan dagula lang likat yung bunin dapat mong pamangabos, kamamilatan ng Kristong ginumi. Purihin Diyos, Mipuriing Diyos, ipuring kasanto-santusan ng lagyo, mipuriing kasantu-santusan ng lagyo, mipuri Yesu Kristo, Diyos, 10 taong tutu, mipuriye Yesu Kristo, Diyos, 10 taon tutu, mipuring lagyo ng Jesus, mipuriyo ang lagyo ng Jesus, mipuring puso ng kabanal-banalan, mipuriyo ang puso ng kabanal-banalan, mipuring daya ng kakamal-kamalan, mipuriyo ang daya ng kakamal-kamalan, mipuri
Jesus kin Santísimo Sacramento ng altar. Mi puri Heso Kristo kin Santísimo Sacramento Mi ning puring altar. Espiritu Santo ing Paraklito. Mi puri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mi puring emunanong degula na indo ng Diyos si Maria ang kasanto-santusan. Mi puri ing emunanong degula na induning Diyos si Maria ang Mi puring kasantu-santusan. mapalad at ememusinga ng pangakagli. Mi puri ing mapalad da musingan ng Mi pangakagli. puring maligay ng pangadalabanwa, kaladwat katawan. Mi puri ing maligay ng pangadalabanwo kaladwat katawan. Mi puring lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindu. Mi puri ing lagyo ng Maria, Virhen ng Poong Mi Hindu. puring San Jose, ing kalinis-linista na esposo. Mi puri ay San Jose, ing kalinis-linisa ng Mi esposo. puring Diyos, karing kayong angeles, ampon santos. Mi puri ang Diyos, karingkay ang Angeles, Sampon Santos. Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Manatili tamo umakasiklod. Panalangin para kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salang sangking dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuwa mo mikeka king lupigane sa aning Diyos. At ika, prinsipering ehersitos ning banwa. King upayang tinggap mo king Diyos. Patulandungan me king infierno'y satanas, pati na ring miyayaliwang mga rawa kay espiritong luyon-luyon king yato, at manintun king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arkanghel, Ipanalangin mo kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal atawo. Adwan mi ngeni keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsat mi ke kami ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo loring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Ipanalangin mi loring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali lamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mong ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo.
Pagkalaman mo lang alang-anggang kapaynawan, detang meyaw mo nabie. Pagkala mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalolo. Manano na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kaming pamagbayong biye at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puding kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Induning Divina Gracia, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Ing Tamakad orasyon, kamo po. ing anghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal a Espiritu. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning at siyan mo, Yesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi amen. Ani ko alipaning ginu. Malyari kabut ka na ako, ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning at siyan mo, Yesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi amen. Ating Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaw, tsake katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsakeko, nuan kakaring sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning at siyan mo, Yesus. Santa Mariang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang naning pangako ng Yeso Kristong ginuta mo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at ampat kim pamamalita ning anghel, akilalami ing pamikatawan ng taong Heso Kristong anak mo, uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya no at pangasubling nebye, alang-alang sa puiti king ginuming Heso Kristo. Amen. Ligaya king pampo king anak ampo king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligayay bat king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ligaya king pampo king anak ampo king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay bat king kamumulan ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. Ligaya king igpa ampong king anak ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay bat king kamumulan ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. Kilagyuning igpampo ning anak ampo ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maya pabengi po. Maya pabengi po, ding intensyones kaniting misa, ila po ding makatuki. Paraking kapasalamatan di Mr. and Mrs. John Ervin and Lovely Dungka, RJ Gemma, Erwina at Austin J. Calixtro, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Dr. Katrina and Josh Eli Dungka, GR Bank Credit Department, Dr. Jeffrey De La Cruz and family, Santa Maria Homesite CPC, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Dwight Morales, Linda Lyson and family, Luis Antonio and Michelle Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace and Abiel Luis Lyson, Corazon Rodriguez, Arnel and Nora Medina and family, Mel Singalawa and family,
Mrs. Jessie Beagle and family, Mrs. Nelia Canlas and family, Normita Sanchez and family, John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ocampo and family, Mrs. Resita Serrano, Mr. and Mrs. Froy Galang and family, Mr. and Mrs. Corazon Katap and family, Olivia Tulabut and family, Cheryl Pedrina, Linda Soliman Andres and family, Jonas Avila and family, Rina Pamintuan, Laksamana family, Neil and Leia Manalo and family, Lolita Velasquez, Belarmino Espiritu and family, Joel and Mary Ann Obaldo and family, Dan and Jeng Baluyot and family, Mrs. Lydia Viray and family, Mr. and Mrs. Joseph and Beng Pasamonte, Virgie Del Mundo, Aris Del Mundo, June and Susan Sarmiento, Magat Dongka family, Catherine Grace Dimla, Efren and Arlene Timbang and family, Kent and Linda Jinret and family, Joe Michael Enterprises, Uno and Yuna Lagman and family, Andrea Garcia and family, Emerita Tiglao and family, Mr. and Mrs. Justin Montano and family, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Anna Concepcion, Eunice Diaz, Mrs. Tony Rose Dizon, Lauro Tanglao, Lagman and Guevara family, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Nilo Ocampo, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Ramel Manalo, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eller and Malu Madlambayan and family, Ian Beck, Naira and Norma Madlambayan, Michael J. San Pedro, Elvira Punsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mrs. Concepcion Madlambayan and family, Flor Torres and family, Peter and Abby Flores and family, Manding Tuazon and family, Mariby Punsalan O'Connor, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Dolores Legaspi and family, Blesma Perez and family, Roel and Tess Karangyan and family, Mel Ignacio and family, Rani and Vines Abelia and family, Mrs. Rowena Basa Paras and family, Rosita Pascual and family, Jose and Rosario Gonzalez, Canlas family, Mariette Day and family, Nico Mejia, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Peter and Lita Lorenzo and family, Manugod family, Dr. Marilyn Due Angeles, Mr. Salvador and Nida Mandiklik and family, Dr. Dennis and Emeline Soliman Black, Mrs. Marilu Dizon and family, Mrs. Zenaida Santos, Omar and Jacqueline Arcilia Balmoria and family, Mr. and Mrs. Romel Bundalian and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Sanchez Adriano family, Ramon Atencion and family, Robert and Arlene Sibal, Evan Reb Paras David Dicarpio, Mr. and Mrs. Eduardo Lapira, Alex Bulan and family, Arnel and Gloria Soto and family, Rem and Yolanda Aquino and family, Dolor Mangalino, Lenny Haka, Priscilla Peña and family, Jerome Javier and family, Ryan and Grace Garcia and family, Cherry Manalo and family, Myla Mangalino and family, Teresita Galang, Sanjin and Marilyn Lagman, Mr. Juni Dizon and family, Aldrin Alan Paginto and family, Mrs. Marilyn Figueroa and family, Mr. and Mrs. Noel Kasupanan and family, Pau Malonzo Parakingaldo ng Quebaiton, Aris and Lita
Kasupanan and family, Benny Lyson, Teresita Orsal Vita, Mirna Bamba and family, Mr. and Mrs. Rosel Dizon and family, Pen and Lizzie Arenilio and family, Arnel and Nora Medina and family, Corazon Rodriguez, Lina Layog and family, John Russell Atienza, GR Bank Mabalacat Branch, Paho family, David Cruz family, Mirna Kasupanan and family, Carlito Kayanan, Mr. and Mrs. Domingo Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Marvin Torres and family, Carmen Aliera and family, Ves May Balbin and Elpidio Balbin Jr. At Lubola Chapel Pastoral Council, Mr. and Mrs. Jesus Cabuso and family, Elliot Mercado family, Alice Kayanan and family, Don Teodoro V. Santos Institute Administration and Teachers, Mr. and Mrs. Eric Paras and family, Mrs. Corazon Gotchanko and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Cabrera and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Feliciano and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Mr. and Mrs. Rex Verhel Tuazon and family, Mr. and Mrs. Ronald Tuazon and family, Mr. and Mrs. Gerald Tonggol and family, Sister Amada Tuazon, Jam Jam Avila, Arnel Manaloto Parakingaldo ng Quebaitan, Mr. and Mrs. Riaz and family, June Sanguyo, Ramil and Joanne Sanguyo and family, Mr. and Mrs. Antonia Medina and family, Mr. and Mrs. Manuel Magat and family, Mr. and Mrs. Bernardo Hoxon and family, Cherry Aquino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mr. and Mrs. Reni Tongyo and family, Milagros Pascual, Priscilla Gatbonton Parakingaldo ng Quebaitan, Rosita Batol and family, Erlinda Talusan Dizon and family, Nick Tiglao and family, Angelita Luwat and family, Maricel Briones, J. and Jean Torres, Mariara Torres, Mr. and Mrs. Efren and Erlinda Tayag, Mr. and Mrs. Margosita Nukup and family, Johanna J. Espanta Parakingaldo ng Quebaitan, Jesus Lagman Parakingaldo ng Quebaitan, Cristeta Canasa, Dominador and Didi Sanchez and family, Annette Morales and family, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Reggie and Joanne Punsalan and family, Christian Jean Calaguas, Angel Gueco Concepcion and family, Ami and Bert Pangilinan and family, Mary Jingle Lansangan and family, Ernesto and Lorna Manarang and family, Rayan Hunyo, Aser Hanir Kunanan Parakingaldo ng Quebaitan, Adriano family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Sosima de la Cruz, Karen Hilda Tamayo Villas, Honorable Victor Cocoy Tiglao II, Honorable Cherry Manalo, Michelle Gozon and family, Miss Romana Laksina and family, Roberto Abudo, Nenita Yumul, Salunga and Pekson family, Perlita Soriano and family, Rani Palo and family, Julius Leo Carion and family, Mabalacat City Association of Private Schools, Mrs. Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Bong Pangan and family, Eddie and Gay Angeles and family, Dan Jem Policarpio, Mr. and Mrs. Marcelino Salunga Jr. and family, Concha Rodrillo and family, Kokoy Singalawa Sr. and family, Jeffrey Nervar, Annie Briones, Bebet Briones, Dizon and Consenco family, Aida de la Cruz, Silianteng and family, Jesse and Violeta Sibal, Son Tiglao and family. Para king makapasubaling kapag nasandari, Liam Raven, Luan Raven, and Liana Eloise Dungka, Jonah Elijah Dungka,
Mrs. Luz Biminda Dongka and family, Bonifacio Laison, Allen and Alice Magat, Carmelita Torres, Mary Christine and Jason Ozeita and family, Gumercina del Carmen, Dizon Marcelo family, Kennedith Maramba, Carlo Remigio Madlambayan, Marvin Baldemor, Arnold and Susan Bongato and family, Tita de la Cruz and family, Due Lumpay family, Gonzales Kayanan family, Grace de Guzman, Evelyn Candelaria and family, Ponciano Behar III and family, Nenita Martinez, Raynon Reyes, Allen Alice Magat, Maria Teresa Medina Panganiban, Ian Joseph Calma, Raynel and Joyce Bungay, Aben family, Mary Lois Ignacio, Rene Niño del Rosario and family, Amy and Stanley Simpson and family, Tony Simpson and family, Leng Magtoto and family, Mia Ingrid Cosmilio, Mary Ann Morales, Chris and Sonia Madlambayan, Danny and Beth Belani, Donida Dizon Morales, Edwin and Juliet Santos, Howie and Ira Lane Lu and family, Alma Malyari and family, Betty Lou Sanchez, Ryan Lai, Ethan and Dos Cruz, Rufa Turla, Bernard Macam, Jose Pepe Hizon, Elmer and Let Villarosa and family, Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Marites Salunga, Pepot and Res Canlas, Myla and Estrella Galang and family, at Virginia Ocampo. Yabe tala naman king kakatamong panalangin ding kaladwadari, Pascual, Juanita, Elmer, Reynaldo, Mirna, Villamor, Lolita, Roman, Segunda, Romulo, Maria, Juan, Amelia, Bernard Anthony, Belen, Celestino, Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Fernando, Nicolas, Crescencio, Aida, Nicanor, Domingo, Ramon, Conching, Vernito, JB Christ, Siriaco, Lourdes, Arcadio Sr., Leonora, Remigio, Wilfredo, Dominga, Leopoldo, Anita, Ricarte, Erasto, Marites, Christopher, Renato, Felicitas, Brigido, Victor, Rosalina, Eduardo, Pablo, Maria, Pablo, Candida, Conrado, Conchita, Rudy, Luz, Eliseo, Belen, Eliseo Jr., Luciano, Teresita, Jose, Paz, Libertado, Leticia, Juanito, Marcelina, Ponciano, Lolita, Pacifica, Policarpio, Jose, Apric, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Pasencia, Violeta, Celestino, Marino, Honorio, Felipe, Rosa, Jose, Rosario, Benito, Amada, Pedro, Dionisio, Renato, Felix, Sean, Susan, Ernesto, Choi, Lorenzo, Anastasio, Loretta, Renato, Ernesto, Araida, Leonor, Buenaventura, Avelina, Edgardo, Godofreda, Roberto, Tess, Isabel, Balbino, Nesita, Eduardo, Dennis, Abelardo, Michael, Alexander, Eileen, Valexander Sr., Roichi, Okita, Arlene, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Lita, Elias, Natalia, Jose, Maria, Rosalina, Lucia,
Consolacion Dominador Sr., Renato, Norbert, Arnel, Zongalo, Vicente, Francisca, Elmer, Franco, Emmanuel, Carmentino, Estela, Adelaida, Estrella, Nemesio, Nemesia, Rolando, Brando, Antonio, Maria, Ricardo, Aurora, Alfredo Sr., Simplicia, Alfredo Jr., Amelia, Joseph, Lilia, Gregorio, Pedro, Generosa, Justino, Rufino, Placida, Edelberto, Consorcia, Jose, Dominga, Luz Villa, Pastora, Juana, Bernal, Pepito, Salvador, Florencia, Efren, Anacleta, Emilio, Daniel, Franco, Wilfredo, Aurima, Joy, Ising, Isolina, Restituta, Esmeralda, Frank, Aurima, Wilfredo, Carlos, Severa, Angelito, Luis, Ofelia, Celso, Felix, Florencio Jr., Reynaldo, Jose, Ponciano, Belen, Celestino, Romy, Regidor, Corazon, Carmen, Jocelyn, Teresita, Monsignor Felicito, Natalio, Teresita, Pasita, Marcelino, Virginia, Angelino, Suichi, Dennis, Crescenciano, Rosario, Maria Lourdes, Belinda, Eduardo, Beatriz, Siriaco, Ricardo, Potenciana, Alejandro, Asuncion, Franquilito, Jose Ramir, Rosemary, Restituto, Marta, Oscar, Alvin, Edwin, Joselito, Ruben, Nunelon, Amelia, George, Glenn, Antonio, Evelyn, Tito, Magdalena, Alfredo, Angelo, Ruben Sr., Olivia, Clemente, Rita, Restituto, El, Ricardo, Reynaldo, Graciana, at ding maldang kaladuaking purgatorio. Mayap abengi po kongan kapatad kang Kristo, at yuta na po ngeni king Webis, king katlunang Dominguning karaniwan a panawon, pagmasusyan taya po at antimurin, at yuta na po king kapat ng aldo ning misa nobenaryo, para king pamagsadya tamo king kapiestaning patulunan tamong induning Divina Gracia. Panamdaman tayo ing banal ng presensya ning Ginubo saltamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan ing kakatamong pamagmasusi, agkatanda kayong maksanmetong karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa, Honorable Marcos John Castro, Honorable Nino Reynan de los Reyes, Elvira Punsalan Machuca, Lilian Dizon and family, Ofelia Dizon and family, Senaida Pagintu, Dr. Florencio Dizon, St. Anthony College of Technology, DepEd City School Division of Mabalacat, Mabalacat City College, Agusus Chapel Pastoral Council, Mangalit Chapel Pastoral Council, Legion of Mary. Kambeda ring koro makyabe tamu king pamagkanta king dalit a pamuklat. Indungalang musing kekakedaralung Panaduan mo King Diyos kekeng kailangan Ave, Ave, Ave Maria Ave,
Maria, panalangin Mia, bansaming beitan, at ding sablang bansa, yan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Indungalang musing ke daralum, Tuhan mimuking Diyos, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin Mia, bansaming beitan, ating sablang bansa, yan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Indungalang musik, kekake daralum, manatwan muking Diyos, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin Mia, bansaming beitan, ating sablang bansa, diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning ipa, poning anak amponing banal ay espiritu. Amen. Ing espiritu ning pamanalastas, manatili kapilanman ke kayo. At kaya ka antimurin, Maya pabengi po kay katamungan. mayap abengin mo naman po among. Ban magbasusi tamo pong matampang king banal a misteryo, si siyan talangan po ngeni ring ke katamong kasalanan, at maniga po tamo king pakalulu at bendisyon ni nga pong Ginoo. Iyag kastangening miyag danagnan ing kapanisyan, magkumpisal Magkumpisal ko, King Diyos, amay payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, amano, at dapat, at may ayaliwang kakulangan. Ulinitay paniga po kang Santa Maria ang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ang pong santos, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayan tutu pakalulwa na katamo, at kim pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimbye alananga. Amen. Ave
sa kaitaasan, kaloob sa lupa'y kapayapaan. Pinupuri ka't ipinagdarangal, sinasamba ka dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong naming Diyos, Hari ng langit, Amang makapangyarihan, Panginoong Jesucristo, bugtong na anak ng Diyos, Kordero ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin. Ikaw lamang ang banal, Panginoong Jesucristo, kasama ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen. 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 Manalangin tamo. Igpaming mayupaya, itugtugme kaya kami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mo keng magkapilit makabalo, kambering mabilog min puso, king kekang ikatula, at king pinandit taabalo mi ing kekang kaburian. Dinan mo kesa ng tetagan ganap kaniti. Itinganaduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king pangadiyos manggaman king alananga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Kaybat ng may kisabing Natan kang David, ing ari linubya king toldang tuknanganing Ginoo, at linuklokya. Kaybat nga nang migsalita, O Ginong Diyos, nino mo ako at ing pamilya ko, ban pagmalasakitan mo, at bala mo malatipang bagay iti, king panimanman mo. O Ginong Diyos, simbitlan mo mo naman, ing tungkol king mayap ng paing tungulan ning pamilya ko. Tinatagme ing bansang Israel, ban maging bandi mo king kapilan paman, at ika, O Ginoo, ing maging Diyos da. At ngeni, O Ginong Diyos, daptan mo king kapilan paman, ing pangako mo king kekang talasuyo, at king pamilya na. Tuparan mo sana ing sinabi mo, at mirangalya ing lagyo mo, king kapilan paman, at ding tao sa biyanda, ing Ginong mayupayaya, ing Diyos ning Israel. Kanita maging matatagya king arapan mo ing pamilya ko, ing talasuyo mo. O Ginong mayupaya, Diyos ning Israel, pisyag mo iti king kekang talasuyo, anti mo ing sinabi mo kanako. Itatagke ing pamilya mo, iti ing sangkan, nung bakit mikas si kanan kong loob, manalangin keka. At ngeni, O Ginong Diyos, ika ing Diyos, katutuan laring amano mo, at pigkalugme ing metong amalagong pangako kanako, ing kekang talasuyo. Matula me sana ngening bendisyonan, ing pamilya ning kekang talasuyo, ban manatiliya king panimanman mo,
kapilan paman. Uling ika, o Ginong Diyos, migsalita ka, at mi panwanan niya king kapilan paman, ing pamilya na ning talasuyo mo, uli na ning bendisyon mo. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Dios. gawa na ing ari ning Diyos, antimo i David, api pumpunana. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. O Ginoo, i David may kakalingwan, at ing sablang kasakitan akeyang delanan. Ganakan mo sana itang penga ko na keka, itang penata na keka, amayupayang Diyos ng Jacob. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. Nga na, kumuli king kakong bale, ni magkera king kakong katri, kung magpainawa o matudtud hanggang eke apagawang tuknangana, ing mayupayang Diyos ng Jacob. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. Kang David, masusi mong penga ko, at paing gulugan, ing keya binyemong amano. Nga mo, ing metong karing anak mo mag-ariya, at ya ing manalili keka. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. Ding anak mo, king kasunduan tupadla, at karing kautusan ababye ko karela, kanita ding anak da naman, mag-ari lang kauri mo, angga king kapilan paman. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. Pinili ne ning Ginoo ing Zion, burine kayang maging tuknangan, nga na karin ko tuknang kapilan paman, karin ko ipayiral ing pamag-ari ko. Gawa ng ari ng Diyos, antimo i David, api pumpunana. Ingamano mo antiyang sulu, at amant nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At keka antimorin. Pamamasa kim maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, sindunang Yesus ingkayang pamagsalita, ngana. Sisindyan niya wari ing metong asulu para sukluban miyamo king metong apanakal, o kaya ibili me king lalam ning metong apagkeran. E wari sisindyan niya baming ibili king metong apitutumpakan, alang makasalikot milage, at lihim mibulalag. Itang ating pakiramdam, makiramdam niya. At tiglong na pa. Pakaintindihan yung masalese, ingke kayong daramdaman. Ing panyukad aginamit yu, yan naman ing panyukad na ke kayo nin Diyos at may git pa. Uling ingatin na, laluya pang mirinan at itang ala, ang yang itang ditak aatsukeya,
Milacopa. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pa bengi po kay katamungan. Viva Apong Gracia! Viva Apong Gracia! Viva Apong Gracia! Palakpakan tayo po yung kikatamong patulunan. Imagine the world if there is no electricity. Imagine the world if there is no light. The world will be in darkness. Nung po kaya kanita pang mumunang panahon, de a descubri ing api, makanano tapa kayang manakit sulu kaniting kasalukuyan. Nung eme descubri ing electricity at elame inventoreng light bulb, makanano tapa kayang manakit king dalumdum. Lawenye po ing agawa dareng sulu, makapamyelang sala, ngening madalumdum. Lalong na po ngening magmisa tamo kaniting kaurasan, ngening kabengyan. Imagine nung alayang sulu ing pisamban, akit da ko pa kaya, akit ko pa kaya ring mga lagu, ampong pogi, ayat tsukene, may kadalina. Lawen niya po ing agawa ning sulu. Papalto na nung nanuman ing makasalikot, nung nanuman ing madalumdum. Is it always true that light can give comfort and security? Tutupo ba dareng sulong areni, makapamyela naman tula king pamibebeta mo? Anti mo po magmaneo ka potang bengi, ngayon kabengyan, nang kay manakit ka lang sulu, does it give you comfort and security? King pi bale-baleta mo, potang atin lang sulu, makapamyela bang tula? Makapamyela bang comfort at security kaya katamo? Wari aluwa mo rin ing pisasabyan. How about retang karanasan tamo, anong no ka rin reng sulu, they make us intimidated. Wari potang ating tamong karanasan, anong no ka rin, potang matutod na ka, nakay biglayang datanging kekang kapatad, nakay sinjaning sulu, ka mabuset. Nanong initial reaction tamo, wari tatakpan tala rin kekatamong mata. Anti namang sabyan, not giluming ka na akong tudtud, makabusit na kaman. Potang kayabakan ng kay lawen tayo ing aldo. Lawen nyepin pong metong a minuto, lamabulag rin matayo. It's true that light can give us comfort and security, but it can also intimidate and disturb us. It is just like saying, step into the light. Potang mumunta tamo king aldo, mumunta tamo king sala, waritin tamo ring daramdaman amano, the truth will set you free. Will it give us comfort and security, or it will intimidate and disturb us? The truth will set you free. It may be comforting for others. Antimo, malambat ko na yung crush ni Anyapin naman, it's my chance. Ban kanita, mamin na ako kaya. It sets you free. Malambat na akong making tao ngayon ni. Malambat ko na yung pagdalanan ni. Kikimkiman ko na ni, malambat pa. Ngayon ni mamin na ako yan na, burim mo ako kaya. It sets you free. But there are times that it is dangerous to tell the truth. Wari, potang mamin ko, potang makulong ko. Nung mamin ko and I will tell the truth, potang ipahamak na rin pamilya ko. Nung mamin ko
and I will tell the truth, pota, dakal pikasaman dako ring tao. And is this not the experience of Adam and Eve when they broke God's commandments? Anyang mi kasalalaki nga pong Ginoo. What did they do? Ewari, inggewa da sinalikot la king tanaman. Makasalikot la ka rin uling tatakot la king pamikasalang gewada. The first initial reaction is to hide. At potang ikatamo rin naman, potang gagawa tamong kamalyan ketiking yato. Ewari, maralas our reaction is to hide the truth. Takpan at takpan larening kamalyan tamo. Because we want to maintain a beautiful image to everyone. Ale? But is this what God wants? O hindi po ba yung kaburyani nga pong Ginoo? Ing isalikot, ing egana-gana? To hide everything and conceal everything from Him? No. God knows everything. God knows everything, and we cannot hide anything from God. Ating ko po nga basa, nga naning ketang libro nga basa ko, a person with a dark past and an unpleasant secret will never be happy. A person with a dark past and an unpleasant secret will never be happy. May ngarya mo po king lamparang amanwa ng Jesus king ebanghelyo tamong ini. Ing lampara ene man kailangan milalagay king lalam nimpi pagkeran. Malalagay ya dapat king pitutumpakan. Ing lampara ene man dapat at sukin lalam. Why? Because it will not serve its purpose. The lamp is meant to be seen and to enable people to see. Same is true with us. We are not to remain in the dark. We are not to remain hidden, concealed. We are to shed light. Anya, matulaya po ba'y nga pong Ginoo? Potang dakal tamo sa salikot kaya? Matulaya ba kaya katamoy nga pong Ginoo? Whenever we do not share something, whenever we do not shed His light for others, remember, na minsan po kasi makalungkot, we only focus too much on our personal life. Tandanan tamo, ing tutong sulo, alang ngaliwa naman, nunay nga pong Ginoo. Mi pagkaluban tamo mong sulo, God's light. Anyapin naman matulay abay nga pong Ginoo, nung ing sulong pigkalub na kaya katamo sa salikot taya mo, lalam nimpi pagkeran, at etaya papalto, kareng ngaliwang tao. Haliya. Eya maging matula, ing nga pong Ginoo kaya katamo. We need to shed God's light. We need to share God's light. No matter the consequences, no matter nung nanuman ingdas ng tamo, potang minamin tamo karing kamalyan tamo. Bandang tatawli, what we will share to others is not our own light. Mamamin ko king kanakong kamalyan nagewa because I want to share God's light. I want to share God's mercy. I want to share God's love. I want to share God's compassion. Anya naman po, it takes a lot of courage para kimeto nga babae at sabyana among mi kasala ko po at magsisi ko uling migpa-abort ko. It takes a lot of courage para sabyaning meto nga tao
magsisi ko, uling menako ko. Magsisi ko, uling may kamate kong tao. It takes a lot of courage para sabyanin meto nga taong ita. Pero kinpa mangumpisal ng ita, ing tutong mayakit aliwa mo, ing pamikasala argewa na at depat na, nune ing mayayakit, apin ing sulo, ni nga pong Ginoo. God's light, shining brightly, and shining with love, with mercy, with compassion. The question is, kaya katamong sisimbangin ni kasalukuyan, kaninong sulo ing papasyag tamo kaniting kasalukuyan? Ing sariling sulo ko ba? O ing sulo ni nga pong Ginoo? Kaninong sulo ing papasyag ko karingaliwang tao? Ing pansariling sulo mo? O ing sulo ni nga pong Ginoo? My dear brothers and sisters in Christ, when we share Christ, we also share the light of Christ, which illumines and enlightens those who are in darkness. We become gifts, and we are able to share this grace to others, now and forever. Amen. Palakpakan tayo po ing kekatamong patulunan, yapong grasya. Talakad tamo po ngeni. Kaluguran kong kapatad, manalangin taking ipa, amibuklat kaya katamo kimpasbul ning alangang gambye, kapamilatan ning pamitubod na keti sulip king sulu ning katutuan at biye. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para King Santo Papa, Ading Obispo, masigasig lasan ng magobra para King Kayaryaning Diyos, keti King Yato, kambening masolong lugod at matinding malasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang pari at relihiyoso, itagulaling dasana ing kabilugan dang diye, King pamaningat at pamanese, karing memalening kayaryaning Diyos, keti King Yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang pamilya, ing balang miyembro, at alastas na sana ing lugod ng Jesus, king balang metong karela, at mibyebyela king sala ning tunay lugod, at pamikakaintindi, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katang makatipon keti king lugod kang Jesus, manakita sanang sika ng lug, maglarin ka ring sarilitang kasalanan, at manakit lugod, ban makagawang dapat kapamayaran, para ka ring palpi kasala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwanta mo po yung sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ibpami nga tsubanwa, bustan mong king sulo ng Kristo, tanggapan mi ingke kaming kayadwanan, at bilang kapasalamatan mit mong kababan mi no mansanang ayas lagan king sala, ning kasalpantayanan ding ke kaming kapatad. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na
bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil na trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya, pagsubok, lahat ng lakas at kinaan ko, inalay ko lahat, buong pagkatao. Ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo kapatad, banding kaya katamong daon matanggapla arapaning Diyos igpang mayupayan toto. Tanggapan saning ginuiting daon karing gamat mo, kingi kapuri at kaligaya ng kayang lagyu, aning kaya katahan ka sa plalat ni mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, balikdan mong mitmong lugod ding ayin ning kaya kang balayan. Saupan mo keng makatalastas pilatan ning mayap ampon marok. Arapan mo at tapat mi pasyag kaniti karing kekeng kapatad. Itiyadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusuyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan taya ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid ing pasalamatan da kamparati. At numan ka rin o ipa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelangan ing tao, at inyang mga intulid yang mi parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos, kapamilata ng Kristong ginumi, kapamilata na ring anghel at ding sablangkoro ning banwa,
mitmong kapag mulalan lang sasamba arapan mo, ing siwalami makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tula ing dalit ning kekang ligaya at ngamingang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tunay ka pinbanaloy pa, iking panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sareting ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan. Ampondaya ning ginuming Jesucristo. Bayuyang midawon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karengkay ang disipulo at ngana. Kwananye iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwane ing kalis. Pasibayo yang pepasalamat kaya ka. Dinuwang ni ing kalis karingkay ang disipulo at ngana. Kuwanan niya iti ikongan at minum kayo kaniti. Iti ing kalis ning kanakundaya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sabla. Banketa mi patawara la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyagtaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. O Jesus, naming mahal, iligtas mo kami tanan. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inyangeni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darawon mi kay ting tinapi ning biye at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyagyan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay espiritu. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ring sablang tinipon mo kaniting kabenyan.
Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbie alanangga, ban kayabe ng Maria Imbirhen indunin Diyos, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, apuryan dakat apaligayan, king kapamilatan ng Yesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ipang mayupain tutukagum ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen. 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 Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamo po karing amanong tiro na kaya katamo. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Papatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipaintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasawpaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king banyatang ng Jesukristong kekaming talapangabos. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan din kaya kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita pong yan, mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya katamungan. Cordero ng Diyos,
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang Nyo ing kordero nin Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamong mayawos king apunan ning kordero. Gino, matampang tanggap ke ko, dapat iagkas mi nga mano mo, kumayap na ako. Tama Kristo, sanap sa aking bilang ang binayan ng Kristo, isusot na ako sa aking bilang ang ing katawa ng Kristo. Amen. Kareta pong makasadyang tanggap king banal na communion, magpila tamo po king libutad at mingat ba outer lane, at panayan tala pa mo pong makatalakad, ding makaluklok, karing arapan tamong luklukan, bayo tamo po talakad. Papanatilyan tamo po ing social distancing, dakal pong salamat. Kung itong aming paglalaya inabot ng pagkabagaban, naway mabanaagan ka, inirang natala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapat naroon ka. Iunos ng bigati at kadiliman ng gabi. Maria sa puso inuman, ika'y tala sa kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw. Tanglawan kami, aming ina, sa kalangitan naming pita, naway maging hantungan, pinakangiti Maria sa puso inuman,
ika'y talang sa kalangitan. Ningning mo ay walang pagpapaliw. Inang sinta, inang ginigiliw. Tanglawan kami, aming ina. Sa kalangitan naming pitan, naway maging hantungan, pinakiliti. Maria sa puso inuman, ika'y talang sa kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw. Inang sinta, inang ginigiliw. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Ibaming malugod, ding banal akalam akeking pinggap, ibyera sana kaya kami ingsika ng tupad king kaya kang kaburian. Saupan mo kaming maging tune talapahayag ning kaya kang katutuan, karing kaparaming tao. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Loklok taon po, sagli para king ring mapilan announcement. Karing balang proyekto at aktibidad ning kakatamong parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal aspeto, ing metong karing bage a kailangan gampanan. Uli na niti, pasibayo kepong lalapit kaya kayo king kapamilatan ning second collection, ding malikom apondo, maglayon lang sumaw pinansyal karing aktibidad, at kapag masusyan king daratang a piyestang balen, at karing para proyekto, ang makasaw king ikasulong ning kakatamong parokya. Dakal pong salamat at ing Diyos na ing balang mablas king kaya kayong kayapan. Ing bisita tamo pong pari ngening kapat ng aldo ning misa nobenaryo parangal king induning Divina Gracia, ya po ing Vice Rector ning Metropolitan Cathedral ning San Fernando, alang aliwa nune Irreverendo Padre John Zenon Tulio. Among king lagyo na po ning kaya kaming kura paroko, imon Senyor Jose Yu Lakap, ing Paris Pastoral Council, ing Paris Finance Council, Fiesta Committee 2022, at ikami pong bibilog king kaya kaming parokyo ning induning Divino Gracia. Payabot mi po ing kapasalamatan king panawon adinakeyo kaya kami kaniting kapat ng aldo ning kaya kaming nobenaryo. Pasibayo po dakal pong salamat among. Talakad tamo po. Talakad tamo po at kanta tayong Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, id hac lacrimarum valie. Ea ergo advocata nostra, filios tuos,
misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin, at bendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayan totoo king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mayari ne, ume kayo king kapayapan. Salamat King Diyos. Viva Apong Grasya! Viva Apong Grasya! Dakal pong dakala salamat at maya pabengi po kay katamungan. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababa ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Virhen kwe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo. Malaray na ning banuat yato, malen ke ka maniga po. King ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, ibigay ka rin tao. King panaunin kasakitan, baleni, ikaing santunan, kas ngawayan kaya kang darayan, salat grasya
idwa mo ing pakalula